Ano to? Squash. Tagalog. Kalabasa. Kalabasa. Okra. Ay, okra yun. Oo, okra. Ano to? Papaya. Papaya yun, white. Papaya. Puti. Di ba papaya orange? Ripe papaya yun. Ano to? Tomato. Ito. Ano sa Tagalog yung tomato? Wait lang, Mang Tomas? Kamatis! Ito. Ginger. Ano sa Tagalog ginger? Loya. Oh, luya. Ito. Malunggay.